dream of glitter and gold. My heart's already been sold. Show you how little I care, how little I care, how little I care. My diamonds leave with you. You're never gonna hear my heart break, never gonna move in dark ways. Baby, you're so cruel. My diamonds leave with you. Ajde, sine, samo daj, pomozi. Pomozi mi nešto, sam ti uđu unutra. Kako da ti pomoći? Fuj! Smrdi! Fuj! Uvrć! Što ti je, sine, zlabar? Pa, sine, šta ti je? Pa to je samo amonijak iz tajne guze. Are you sure about that? Pa česti, sine moj, jel lijepo? Nice. A jes, lijepo mi A je. duša tajna. Navuči mi pancer! Dostani, vamo da te ubijem! Vamo, ubit ću te! Smrti jedno debilo! Halo, izađi iz WC-a! Sine, ne mogu, usro sam se. Nice. Ne mogu čekat više 2 sata! Haj u njime seri, sine! Haj, izlazi do sada, pokaži ti tvoj krevet! Očekaj, sine, kakav krevet! Fuj! Fuj! A što je sad zaključak? Tata! Šta je, sine? Ne mogu jest, zaključan frižider! Što si jeo, jeo si. Gotovo je, sine, vidiš da ličiš na vreću brašna. Pa gladan sam, kako ću jest umrćat radi! Pa gdje si ti, sine moj? Pa evo me, Pa šta tata! ima duša tajna? Šta igraš se? Evo me. Nešto sam ti kupio. Da nije PlayStation 4! O nešto, sine, vrijednije. Samo ti zatvori oči. Nisi ti za PlayStationa, ti za vrijednije stvari. Je zaklopio okice? Jesam. A duša tajna. A, duša tajna. Jesi vidio, ovo ti je bolje od PlayStationa. Are you sure about that? Šta mi uradi, nesreću jedna! Šta je, sirotinju, ode općo na more? Ne dam ti 5 kuna kad umro. Hoš primiti kifu račun. Otkad je meni ulaz zabranjen? Au. More. Ovako se Bosanci gotive. Evo ovo će mi trebat kad budem na baušteli. Idem ja ko gospodin kafu popti. Dobro je da je mati grah spakovala, u zagradi pasulj. Okay. Moš probat, sine, grah koktel. Viđaj ga, sine, raspa se. Marš, džubre, jedno usrano. Nice. Od svih morskih plodova najdrže mi je janje. Da me sad moja familija vidi. Nisam škola.
Gospođo, čuvajte se, ide golf dvojka. Gde mi reci, je li ovo morski golf dvojka? Nisam školovao. Motaj, brati, da ne napravimo udeseno morskog psa! Baš sam se fino proveo, ko da nisam na moru bio, ko da sam u paku bio, gorim sine. A beba moja lijepa, ostavljaj paradajz i krompir, ostavljaj njivu, idemo na more! Je li moguće? Alo, maco, gdje si ti pošla? Bro, what are you talking about, man? Pa da sjednem u golfa dvojku. A zar ne vidiš gospodina Bureka da sjedi sa mnom napred? A gdje ću ja sjesti? Jel ti lijepo, ženo, u mojoj cvaji? Ma divno je, ko da sam u kavezu. Ljubavi! A kada ćeš promijeniti golfa dvojku za bolji auto? Nikad! Nikad! Prije ću promijeniti 10 žena! Ne golfa cvaju! Ne dam cvaje! Ne dam! Nice. Oha, izlazi iz auta! Pa jesi li ti svjesna šta si mi uradila? Šta? Pa izgrebam mi limuzinu sa tim svojim karakolčutskim gađama! Izvini, šećeru. Sad ću te otkriti nokte, šake, ruke! Manje bi me bolo da si mi manje rugla. Evo ti pušku. Molim te, hoćeš li mi kupiti makar jednu kuglicu sladoleda? Vidi kako ljudi. Nebo moja, koliko je kugla sladoleda? Samo 18 kuna. Liže li ti se sad sladoled? Ne liže, ljubavi moja. Pa više volim usud 4 litra goriva u cvaju, nek da i ti poližeš. Oh my god! Wow! Hajde, ljubav, namaždemo ove pločice. Šta mi je ovo trebalo u životu? Hajde, ženo, poljubde svog krkana. Posra me morski golub. Nije ljubavi morski golub, nego galeb. I svidla si neka te spuca morski gavran. Dao Bog da se udavi, da ga više nikad ne vidim. Ma neka ga ajkule pojedu. What is that? Našla sam sebi ljubavnika. Zove se Enrique i ima golfa sedmicu i prave pločice. Dobro je, ja mislio kazna za golf. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Mama, please don't worry about me. I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this. Are you sure about that? So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Nisam školovao. One more night to get this.
What? Let's get down to business. Bro, what are you talking about, man? Back and forth with the bullshit. Mom, will you get out of there? No, I said it before. Oh my God! It's been a while since I had your attention. A few moments In later. my heart to hit it. Dreams we had don't ever fall away. We can't leave them if we stay the same. And I can't do this for another day. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business.